mae'n bywyd ni'n y byd ma, jyst yn teimlo fel un ymdrech fawr i lenwi'n bywyd gyda mwy a mwy o bethau. Mwy o fwyd, mwy o ddillad, mwy o geir, y dechnoleg ddiweddara, iPads, iPhones, jyst mwy a mwy o bethau. A wedodd Lily Allen unwaith, I'm a weapon of massive consumption. That's how I'm programmed to function. Bellach, mae 1 biliwn o ffôn ysmudol yn cael ei gwerthu pob blwyddyn. 50 miliwn o iPods, 2 biliwn peint o Guinness yn cael ei yfed bob blwyddyn. 50 miliwn o Big Macs yn cael ei bita bob dydd, a mae 5 Starbucks newydd yn agor hwle bob un diwrnod. Ni jyst eisiau mwy, mwy a mwy. Un o'n gwendidau yw bod fi'n cael ynenu gan yr hysbysebion yma, yn enwedig hysbysebion llachar y bwydydd cyflym, y boneless banquet, y Big Mac with bacon, super duper whopper a pob math o bethau calorific eraill. Ac wrth basio'r llefydd yma, amser cinio gyda bol a gwag, fi jyst yn cael ynenu mewn gan eu hydoliaeth nhw, achos mae jyst rhaid fi gael yn ffix. Yr hyn sy'n taro chi'n syth yw fod yna gryn wahaniaeth rhwng yr hysbysebion llachar ar y teledu a'r hyn sy'n nawr o'ch blaen chi mewn bocs carbod Syched. I ddechrau, mae'r blas yn ddigon ffeind, ond yn raddol chi'n mynd i deimlo'n fwy a fwy sâl, ac erbyn y diwedd, chi wedi chwyddo lan fel balŵn. Yn fuan wedyn, yn llawer hifian i feddwl bod chi'n ei stwffio chi'n teimlo'n wag unwaith eto. A chi wedi cael y teimlad yma o blaen, a chi'n cofio pryd hefyd, sef tro diwetha i chi fwyta yma. A chi'n cicio chi'n, achos chi'n cofio, tro diwetha wnaethoch chi hyn, wnaethoch chi addo chi'ch hun na fyddech chi'n bita yma eto. Ni'n trio llenwi'n hunain gyda pob math o bethau, ond yn y diwedd, ni jyst yr un mor wag. Yr unig beth sydd wedi newid yw bod y waled ni nawr yn wag hefyd. Mae'r Beibl yn sôn am fab gafodd ei ran o etifed ei deulu. Gath ei ddenu gan y goleadau llachar a gath ei ddenu gan yr hysbysebion a gath ei bant i'r ddinas. Ath ei ar un spending spree mawr, ath ei ar un binge enfawr. Ond yn fuan iawn, nath ei weld bod cael mwy o stwff, bod cael mwy o bethau ddim yn gallu dod ar llawenydd dofn yna iddo fe. Nath ei weld, o dim os faint o stwff o gyda fe, bod yna un rhan o'i fywyd o ddim yn gallu cael ei lenwi. Yn y diwedd, fe ath yn ôl at ei dad a gath ei dderbyn ôl gweitha y ffaith bod wedi crwydro, gweitha y ffaith bod wedi gwario pob ceiniog. Gath ei dderbyn ôl gan ei dad gweitha'r hyn oedd wedi wneud, a gath ei dderbyn a waled gwag oherwydd bod ei dad yn ei garu fe. Dyna sut mae Duw gyda ni. Mae fe'n gweld ni'n trio llenwi'n bywyd gyda pob math o bethau, pob math o stwff, jyst mwy a mwy o bethau. Ond yn y diwedd, falle bod yna ran o'n bywydau ni sydd ddim yn gallu cael ei lenwi gan unrhyw beth arall heblaw am ffydd yn rhywbeth, ffydd yn rhywun, ffydd yn Iesu Grist. Nid ar Starbucks, nid ar iPods y bydd rhywun fyw. Neu di felly ystyried gadael Iesu mewn i dy fywyd di a llenwi y rhan yna na all dim byd arall i lenwi.